He mīharo te puka pupuri whakaahua o Pupurangi. Me hanga koe i tō ake puka pupuri whakaahua. Anei ngā rauemi. Kia ono ngā pepa whai kano, tirohia te ipurangi mō ngā rahinga. Kia ono ngā whakaahua tapawhā, kei te ipurangi anō hoki aua rahinga. Tuatahi, kōpakingia tētahi tapa ki tētahi atu kia rite ki te tapawhā roa. Pēpēhingia te rārangi ngene, ā, huakina te pepa kia papatahi ai. Mahia anōtia ki te taha tauaro kia hua mai tētahi rīpeka. Nā, huripokingia tō pepa kātahi ka pikongia ngā koko ki waenganui. Pēpēhingia ngā ngene. Hurihia te pepa kia noho te taha papatahi ki runga ake. Nā, pōkaingia ngā koko ki waenganui, ā, pēpēhingia anō ngā tapa. Ināianei, hurihia te pepa, ā, pōkaingia ngā wāhanga e whā mai i waenganui ki ngā koko whakawaho, ā, papatahingia. Whakakōpeketia ngā pito whakaroto, ā, pēhingia ngā ngene. Tēnā pea me huaki te pepa kia māmā ake te mahi. Ināianei he hoki whakamuri te mahi. Whakamātarangia kia toru ngā taha. He uaua tēnei mahi, nō reira, āta mātaki mai e hoa mā! Kia mau pai i a koe tēnā mahi, mahia anō me ngā momo pepa whai kano rerekē. Whakaurungia te piko ki roto i te wāhanga kāre anō kia kōpakingia, ā, Pikongia te piko o roto kia mau ai. Hei whakatepe ake, rau atu ngā whakaahua. Kia tika ngā rahinga, ā, kia tika hoki te noho ki te puka nei. Whakaatu mai tāu! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi.